dans les chargements équivalents sur les poutres. Je suis des lignes de différentes formes, d'accord. Puis, en chargement équivalent, donc on est là, donc ce sera le début de cette séance. Donc, chargement équivalent, pardon, chargement équivalent sur les poutres. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est-à-dire, il faut faire les jeunes, il faut faire la différence entre chargement et chargement moyen. Quelle est la différence? Qui d'entre vous peut dire que c'est la différence entre chargement moyen ou bien chargement équivalent? Est-ce que vous avez une idée? Sans complexe déjà, vous pouvez répondre. Au moins, vous saurez est-ce que vous avez une idée ou non. Quelle est la différence équivalent ou bien on dit un chargement moyen? ماشي Oui. ايكيفالون ماشي كيكون Hein? ماشي كيكون نورمالمون اون شارج ديريكت نردوها على بارتي. Même moyen نقدروا نرجعوها ريبارتي mais ماشي سي با la différence دوك شوف كيفاش par exemple عندي input par exemple عندي chargement quelconque d'accord un chargement quelconque مليح وكنحسب لا ريزلتا تاع نحسب اللعب تاعها زعما هذه زعما اون شارج زعما اون طون باغ اكزومبل طون باغ متر كاري دونك باش نرجعها اون طون لا شارج اون طون لا ريزلتا هذه خرجت سي اون طون شحال هي الرياكسيون تاع هنا شحال يولوا باينه ولا كان سيميتريك بون سيبوزون كو لو سونتر دو غرافيتي راه في الوسط دونك سيميتريك دونك سي ديفيزي بار 2 ياك تولي هنا اف سير 2 كي تكون سيميتريك بركا اف سير 2 ما شارجمون سيميتريك ما تدخلش اف سير 2 دونك اف سير 2 اف سير 2 لي رياكسيون صح ومن بعد دوكا نحسب لو مومون نحسب باغ اكزومبل لو مومون نلقى ان مومون ماكس ام ماكس دونك نفهمكم شنو هو شارجمون ايكيفالون شارجمون ايكيفالون نفس الشيء نحكم هاد لا شارج شوفوا لهنا هاد الشارجمون هذا باش يكون هاد لو شارجمون ايكيفالون لهاد لو شارجمون لازم يكون عندهم باغ اكزومبل زعما نقولوا ايكيفالون فيزافي دو مومون لازم يكون عندهم لو ميم مومون ماكس باش نقدروا نقولوا بلي سي ان شارجمون ايكيفالون حاب يقول هاد لو شارجمون ولا هاد لو شارجمون يعطوني لو ميم مومون ماكسيمال فيزافي دو مومون كون نحوسوا فيزافي دو لي فور طونجون لازم نحسب هنا لي فور طونجون ماكسيمال داكور دونك كي نديرو ليكيفالونس نقولو سوا ايكيفالون فيزافي لي فور طونجون ولا ايكيفالون فيزافي دو مومون فور طونجون مع مومون فليكسيون باغ اكزومبل فرايي لا بوت فراياج دو فليكسيون فراياج لونجيتيدينال واش نحتاجو باش نفيراو لو مومون دونك نحسبو لي مومون راح نبلاصيو لي كادر لي زيتريي ولا لي كادر دونك هادوك لي كادر يرفدو لي فور طونجون دونك نديرو لا شارج ايكيفالون فيزافي دو لي فور طونجون ما نديروش تاع لو مومون فليشيسون داكور ماشي نخيرو يا تي يا ام ولا راح نديرو ديمونسيونمون تاع لي زارماتير لونجيتيدينال نحسبو كي ايكيفالون فيزافي دو مومون وكان راح نحسبو تاع لي فور طونجون نحسبو بليتو لي كادر نحسبو اسكو فهمتو هادي لي فهمتوش دونك نديرو لي ديمونستراسيون بصح اسكو فهمتو لو برانسيب
باش نقولوا ايكيفالون حاجه ايكيفالون حاجه لازم يكون عندها لو ميم كانت ايفورتون لازم يكون عندها Oui, monsieur. ديمونستراسيون تفهموا. دونك هذه هي كاع جو دوا ايفاسي ابارامون قال لازم نفاسيها حبه بحبه. صح il faut faire la différence entre le chargement moyen ou bien le chargement équivalent. ماشي. Oui. D'accord. Un chargement moyen حب يقول عندي un chargement par exemple كيما هذا زعما هذا un chargement. D'accord. Qu'est-ce que je fais؟ نحسب la résultante تاعو. D'accord. La résultante c'est quoi؟ ولا هذا on طون par mètre carré. حب يقول je dois multiplier par la surface باش يخرجوا لي دي طن. ياك. هذا باش نرجعو une charge concentrée. C'est clair. هاد لو شارجمون واش نديرو في السونط دو غرافيتي تاعو ندير لا فالور تاعو كيفاش نحسبو سي لا سيرفاس هادي فوا هادي لا شارج بار متر كاري سي كلار راكي فاهمة يخرج لي بي اون طون يولي لي اون طون ياك داكور بي اون طون وكان ديفيزي بار لا لونغور ال واش يولي عندي يولي عندي بي طون بار متر لينيير صح ولا لا ولا لا دونك ستادير كي لي ديفيزيت لا شارج sur la longueur donc تولي عندي une charge comme ça هكذا en temps par mètre linéaire c'est-à-dire صوتيت من هدايا من هاد لو كا وصلت لهاد لو كا سي بون هادي سي لا شارج موين راكي معايا بصح هادي لا شارج موين وكنحسبو لو مومون ماكسيمال في البروميي كا ما يخرجيش كيما المومون ماكسيمال كنحسبو المومون هنايا بهاد لا شارج تريونغولار ونحسبو لو مومون هنا في الوسط لا شارج répartie ما يعطينيش لو ميم مومون دونك vis-à-vis du moment il n'est pas équivalent mais c'est une charge moyenne تاع لا شارج موين جينيرالمون ما نحتاجوهاش ولا ما نحتاجوهاش باسكو حنا سي اون فو فيراي باغ اكزومبل حبيتي ديري لو فيراج تاع لي زاسي انفيريور لي زاسي لونجيتودينو انفيريور صح كيفاش نفيرايو يا اخي نفيرايو بارابور او مومون ماكسيمال ياك تشوفو تحسبوا مي بي يو واش تقولوا مي بي يو ايكال ام يو sur بي دي كاري sur بي بي دي كاري شاولو لو مومون ريدوي سي بون دونك تحتاجو ستادير لو مومون ultime ولا ماكسيمال الوغ كيفاش نفيراي بلو مومون اسكو نفيراي بهاد لو مومون ولا بهاد لو مومون تاع لو دوزيام كا ولا تاع بروميي كا باش نفيراي باسكو ماشي كيف لي مومون كي ندير لا شارج لو مومون اللي نحسبو هنايا واللي نحسبو هنا ما يخرجليش كيف تاع تريونغل تاع يونيفورميمون ريبارتي راكي فاهمة فهمتي مليح البرانسيب دونك ما يخرجش كيف دوك راهو لي جوست دونك هنا يا اون ايرور داير جوسكا سو جور كاين دي انجينيور راهم يكزيرسيو راهم مازال ما يعرفوش هادي راهم مازال يديروا لا شارج موين كيفو الوغ باش نكونوا جوست نديروا لا شارج ايكيفالون حب يقول جو كالكول لو مومون ماكسيمال في هاد لو كا et je calcule le moment maximal pour une charge répartie وندير ليغاليتي ندير الاولى ايكال الدوزيام حب يقول لو مومون ماكس هنايا ايكال لو مومون ماكس هنايا ومن بعد كي ندير ليغاليتي نخرج كيو ايكيفالون بهذيك كيو نعاود نحسب بها لو مومون ونخرج من بعد الفيراياج داكور دونك سي سكون فا فير دون لا ديمونستراسيون فهمتوا لي جون فهمتوا البرانسيب فهموا برك البرانسيب ديمونستراسيون سهله من بعد سي ماتيماتيك ياك ما نخلطوش بين لا شارج موين اي لا شارج ايكيفالون تبعوا معايا بون قلنا chargement équivalent vis-à-vis de l'effort tranchant نبداو بليفور طونشون بون يمكن نبداو كيما نحبوا ليفور طونشون ولا مومون بوزيسيون على بدينا بليفور طونشون باسكو كي نحبوا نبلاصيو لي كادر لي زيتريو باردون لي كادر دون لي بودر ها دونك لي كادر يدير
existe les forts tranchants donc نتفرايو par rapport les forts tranchants كان رانا نحكيو على لي بار لونجيتودينال تاع لابوت نحكيو على المومون فليشيسون نبداو حاجه بحاجه نروحو نبداو بلي فور tranchants d'accord donc pour une travée donnée bien sûr une travée donnée une travée donnée le chargement équivalent vis-à-vis de l'effort tranchant est le chargement linéaire uniformément réparti pour lequel l'effort tranchant maximal est égal à celui dû au chargement d'origine. فهمتوا واش معناتها؟ معناتها حبيقولوا نحسبوا تي ماكس تاع الشارجمون دوريجين هذا هو لو شارجمون دوريجين ونحسبوا تي ماكس تاع لو شارجمون ايكيفالون هذا هو لينيير داكور كي نديروا ليغاليتي بين هذا وهذا وهذا يخرج لنا اون ديتيرمين كيو فهمتوا هذه هي البرانسيب هذا ما كان ما فيها والو دونك اون فا فير ليغاليتي نبداو بور لي بوتر جينيرالمون pour les poutres secondaires مش حاب يقول بوت سكوندير واش نعاود نفكركم في الكور ها اللي كنعاود نفكركم في الكور لي بوتر سكوندير هادو هما اللي يرفدو ان شارجمون صغير حاب يقول لي شارجمون تريونغولار ياك والبرانسيبال اللي يرفدو لي طرابيز حاب يقول ils sont fortement chargés نعاود نفكركم لي بوتر سكوندير qui sont moins chargés et les poutres principales sont les plus chargées. Donc, il y a des poutres principales et des poutres principales. Et celles qui portent les triangles, c'est des poutres secondaires. D'accord? Donc, on continue. Donc, le tournée, on a commencé par les poutres secondaires. Donc, un chargement équivalent vis-à-vis de l'effort tranchant. poutre secondaire, حاب يقول لك ده un triangle. هذاك. لو كان تاعنا bien sûr بون شوفوا مليح معايا ولا تشوفنا نحسبوا كنا نحسبوا الشارجمون بار متر كاري نعاود نفكركم هاوليك شوفوا هذا شارجمون قلنا باغ اكزومبل لا بروتيكسيون لود اللي فوقها شحال توزن ومن بعد لي طونشيتي تحتها شحال توزن ومن بعد هادي شحال توزن لو لياج لا دال شحال توزن ومن بعد لوندوي دو بلاط ونحسبوا لو توتال شحال توزن شحال يوزن لو بلونشي داكور شوفوا هادي نعاود نوريكم الشيما باش تفكروا صافي هادي لو بوا دو بلونشي ها هاوليك لو شيما خيت شوفوا قلنا نحسبوا شي تاع لا دال ومن بعد لو بوا تاع لو لياج ليطونشيتي لا فورم دو بونت سي سويت نجمعوا هادو كاع مع بعضهم بور افوار لو بوا تاع لو بلونشي داكور باش يخرج لنا دي اون طون بار متر كاري داكور لي جو دونك يخرج لنا دي طون بار متر كاري دونك على هذيك لي نعاود نولي دونك سي بور سا لي هنايا عندنا لو بوا دي بلونشي داك اللي شفنا اللي وريته لكم دوكا سيخرج لنا اون طون بار متر كاري داكور اي لا لونغور بلوتو لا طرافي تاع لي بوتر سكوندير سي ال اكس و لو كوتي تاع لي طرابيز سي ال يغريك نشوفو نعاود نفكركم برك نعاود نفكركم توجور قلنا دونك توجور قلنا لو بيتي كوتي نسموه ال اكس et le grand côté نسموه ly puisque les poutres secondaires جايين في لو كوتي دونك لا طرافي تاعهم هذه اللي كنا نشوفوها تحت لو شيما تاع لابوت جايه هنا ال اكس كنقلبوا برك لو تريون حتى هنا جو كرو سي بون يا با بروبليم باش تفهموا برك باش نرافريشي لكم لا ميموار صح دونك خلاص فهمنا هذا واش معناتها لو تريون هذه هي لا بوتر راهي رافدها لو بوا تاع البلونشي كي طون بار متر كاري دونك تفهمنا جيوميتريكمون نعاودو نولو برك الكور اللي فات اللي شفناه من قبل جيوميتريكمون دونك هنا سي ال اكس سور 2 كيف سي ال اكس سور 2 داكور حتى هادي ال اكس سور 2 ال اكس سور وهادي سي ال اكس سور 2 كيف سي جيوميتريك داكور دونك puisque ال اكس سور 2 ال اكس سور 2 سي بون
Donc, on va faire la démonstration. Qu'est-ce qu'on va faire? Je vais le principe. On calcule l'effort tranchant T max. C'est le cas. On a T max. C'est le cas. En fonction de Q. On l'égalité بيناتهم يخرج Q وحده. D'accord? Q va être déduit par lui-même. C'est bon là, je peux continuer. Donc c'est simple. Comment on va? تبعوا معايا. Pardon. شوفوا لهنا. Donc l'effort tranchant, le premier cas. Le premier cas. كيفاش نحسبوا l'effort tranchant؟ قولوا لي وين جاي l'effort tranchant maximal؟ راهي لي جون. L'effort tranchant maximal وين جاي؟ في الوسط في لابري. Les appuis, d'accord. Donc l'effort tranchant maximal جاي في les appuis. Très bien. Donc ça نحسبوا les باش نحسبوهم d'une manière simple باش ما نبقاوش la somme des forces égale à 0 parce que هنا c'est symétrique. C'est simple كيفاش نحسبوهم rapidement. لا شوفوا il y a une symétrie, il y a une logique. نحسبوا directement le تاع le triangle on le divise par 2. قلنا كيفاش نحسبوا la réaction de manière rapide. Donc نحسبوا la charge des triangulaires je partage par 2 parce que c'est symétrique ولا لازم يكون équilibre. لازم des forces égale à 0 حبي يقول هذه لدي ياك. Puisque c'est symétrique يكونوا كيف donc c'est la force divisée par 2. Vous pouvez faire la somme des forces égale à 0, la somme des moments égale à 0, c'est la même chose. Vous perdez du temps برك هذا المكان. فاهمين لي جون؟ بصح attention وكان الشارجمون سيميتريك متقدروش ديروا هاد ليدي. زعما عندي ان شارجمون زعما هكذايا. زعما هكذا ماشي سيميتريك. زعما هنا انكليني شويه وهنا انكليني بزاف. هذا باغ اكزومبل باسي هكذا. باغ اكزومبل عندي هكذا. دونك هدايا لو سون دو غرافيتي تاع لا شارج هادي جايه ا بوبري هنايا ماشي جاي في الوسط. دونك جو بو با ديفيزي بار دو. براد لوفي هنا كبير وهنا براد لوفي صغير. دونك منجمش نقول ديفيزي بار دو يعطيني لي رياكسيون. باش نقدر ديفيزي بار دو غير ياك متفاهمين لي جون. مغلطوش في الارديان. سي بون. خيركم تفهموا. دونك سهله قلنا دوك هنا لا رياكسيون سي l'aire du triangle multiplié par هادي باسكو l'aire multiplié par la charge en temps par mètre carré يروحوا لنا لي متر كاري يبقى لنا غير دي طون et je divise par 2 يعطيني لي رياكسيون. ندوزو donc on passe au calcul. donc حنا نحوسو باش نلقى en temps par mètre linéaire باسكو نخرجوه لينيير. ما تنساوش بلي بي هذا تاعنا سي en temps par mètre carré اللي جا في التريونغل الاولاني ياك. يعني نحكي عليه هذا اون طون بار متر كاري بصح هذا لازم نخرجو طون بار متر لينيير. داكور فهمتو البرانسيب صح. دونك قلنا نحسبو لي فور طونشون ماكسيمال في البروميي كا. هاي ساهل هايلي قلنا تي ماكس هو لا رياكسيون 1 ولا لا رياكسيون 2 لي فور طونشون ماكسيمال في لي زابوي. دونك سي لير دو تريونغل فوا بي هذيك لا دونسيتي طون بار متر كاري باش يخرج لنا اون طون اي جو ديفيز بار 2 كيما هضرت لكم دركا. دونك باينه appliquer directement يخرج لنا les forts tensions maximales في le premier cas PLX au carré sur 8. D'autre part, et à partir du deuxième cas, qui est linéaire. Linéaire, واش يقال T max. Chargement linéaire. Toujours c'est maximal في les appuis. كيف واش يقال les forts tensions max ولا les réactions واش يقال Q fois L Q fois L sur 2. Voilà, Q fois L sur 2. Donc Q fois L sur 2, allez, Q هذا équivalent fois L, le tout sur 2. يعطيني équation 2. قلنا حنا باش نلقاو chargement équivalent هذا Q parce que Q c'est une puisque حنا قلنا لازم l'effort tranchant maximal في l'équation 1 في l'équation 2 لازم يكونوا كيف باش نقدروا نقولوا chargement équivalent. Donc نديروا l'équation 1 égale à l'équation 2, d'accord. Ça c'est هذا. Je fais l'égalité.
l'équation 1 égale l'équation 2. Voilà. Donc, maintenant, et je tire Q équivalent qui est égal à PLX sur 4. P هذه en temps par mètre carré, اللي شفتوها في الدébut, P par LX divisé par 4. هذه هي la première Q équivalent vis-à-vis de T. C'est bon, حتى لهنا كملنا فهمنا. Donc on fait la même chose pour chargement équivalent vis-à-vis du moment. Sauf que le premier cas, on a réfléchi avec l'effort tranchant. Maintenant, on va réfléchir avec le moment fléchissant. Donc, chargement équivalent vis-à-vis du moment fléchissant. D'accord? Du moment fléchissant. Donc, pour une les données, le chargement équivalent vis-à-vis du moment fléchissant est le chargement linéaire uniformément réparti, d'ailleurs, pour lequel le moment fléchissant maximal est égal à celui du chargement d'origine. C'est-à-dire, on fait la même chose que je dis normalement là, mais on dit T max égale T max. On dit M max égale M max. C'est la même chose. Donc, là, ça devient plus facile parce que pourquoi? Parce que les réactions, on les a calculées. C'est la même chose. Les réactions d'appui marchent de l'eau. D'accord? Donc, les réactions, on les connaît. Et les réactions, c'est la même chose. On a l'aire du triangle fois P divisé par 2. Donc, maintenant, il faut calculer le moment max dans le premier cas et le moment max dans le deuxième cas. Allez, نحسبوا le moment max pour ce cas-là. سهل. Le moment max, شنو هو؟ parce que لا كيفاش رويت ماشي هذيك لا بصح هذيك في شارجمون يونيفورم راني نهضر لكم على تريون كيفاش بي ال كاري سير 8 ندير تريون نحسبوا لي مومون ماكس في الوسط باسكو مومون ماكس يطيح في الوسط رامي تخافي لا سوم دي مومون ايكال زيرو لا سوم دي فورس ايكال زيرو نحسبوا ديريكتومون هاد لي فورس ديريكسيون كنا حسبناها جيت طلب تاع لو تريونغل هذا النص برك نقدروا نحسبوها نديروا لي مومون حتى لهنا للوسط نلقاو لي مومون لا فورس فوا البراد لو في تاعها موان باسكو هذه تدور لانفيرس هذه تدور لانفيرس فوا يخرج لنا لو مومون ماكس معايا ياك كيفاش تحسبوا لو مومون ماكس في الوسط نجيو هكذا نديرو اكس ونبداو نحسبو داكور و اكس هذا هو راح يولي ماكس يلحق حتى للوسط دوك مكان نديرو اكس كيلكو بار نحسبو اكس تاعنا نديو حتى للوسط وفهمي شنو نحكي بيسك مومون ماكس يجي في الوسط دوك الاكس تاعنا حتى للوسط دوك مكان لا نحكيو باكس نحكو ديريكتومون بلي ديمونسيون اللي عندنا اكس تاعنا واش يولي ال اي 2 باسكو هادي كاع ال اكس هادي كاع ال اكس دونك مومون تاعنا هنايا البراد لو في يولي ال اكس سير 2 داكور صح دونك تعرفوا تحسبوا لي مومون في الوسط هاهي شكون اللي معنا سي دلار ديال عندي هنا لا رياكسيون دونك هاني كتبت هنا مومون ماكس واش يقال R2 هذه هي R2 multiplié par البراد لو في تاعها شحال Lx sur 2 هاذيك Lx sur 2 ومن بعد موان باسكو هذا هو لو سونس بوزيتيف طيب انا هذا لو سونس بوزيتيف دونك هذايا Q يولي يدور في السونس نيجاتيف Q بار شحال بار البراد لو في تاع Q باردون كنا نحوسو بارابور للوسط ياك دوك البراد لو في تاع Q هذا هو لا فوالا سي لو ان تيير تاع التريونغ باسكو لو سون دو غرافيتي تاع التريونغ منها دو تيير ومنها ان تيير دونك فوا لو ان تيير تاع لا لونغور دو تريونغ لا دو تريونغ شحال هي ال اكس سور 2 هذه هي لا لونغور سي ال اكس سور 2 باسكو ال اكس سي توتال دوك درنا هكذايا نسامبليفيو يخرج لنا المومون ماكس هكذايا بار سامبليفيكاسيون داكور باردون ماشي هذه هذه هي سي بون صح هذه اسمها ليكواسيون 4 داكور سي ليكواسيون 4 ومن بعد واش نديرو كي قلنا ليغاليتي نحسبو لو مومون ماكس
في لو كا هذا نزيدو نحسبو لو مومون ماكس في لو كا هذا. مومون ماكس في لو كا هذا فكلا نديرو لا فورمول معروفة. une charge uniformément répartie c'est QL carré sur 8. D'accord, معروفة. Donc c'est QL carré sur 8. Donc le deuxième cas c'est Q équivalent M هكا حاب يقول vis-à-vis de M. Donc Q équivalent vis-à-vis de M هذا autant par mètre linéaire fois L au carré sur 8. Et on fait l'égalité qui m'a قبل. Donc l'équation 4 égale l'équation 5. À l'équation 5 voilà l'équation 4. نديرو l'égalité بين هذه وهذه. كي نديرو l'égalité تخرج لنا هاي لا فورمول تاع Q équivalent vis-à-vis du moment fléchissant. C'est-à-dire dans un examen calcul de bâtiment في الريال راكم في بيرو ديتود ولا كيكون عندكم ان شارجمون تريونغولار نقولوا كيما شفناه دركا ما كنديروا لا ديمونستراسيون vous pouvez écrire directement le directement de cette formule. D'accord, لي فورتونسيون كيما شفناه في المره الاولى. D'accord, كاينه حاجه دائما في لي زيكزامين يقولوا لي زيتيديون باسكو هادي باش درنا لا ديمونستراسيون باش حسبنا لار تاع لو تريونغل واش حسبنا هادي شحال حسبناها هاليك سير 2 تفهمين باش حسبت لا سيرفاس هادي وقسمتها سير 2 باش حسبت لي راكسيون حسبتها باليك سير 2 وكاين عندي انا تريونغل ان تريونغل لي هاد لا هوتور ماشي اليك سير 2 باغ اكزومبل اليكس سير 3 باغ اكزومبل ولا سير 4 دونك لا ديمونستراسيون ما تخرجش كيف لي جون لي راكسيون كيف داكور باسكو كي نحسب هذا كي نحسبو لار ما يخرجيش كيما هذا داكور باسكو هنا اليكس سير 2 وهنايا اليكس سير 3 دونك اتونسيون la dimension qui n'est pas exacte كيما تاع la démonstration du cours ما تحطوليش la fin du cours ça sera pas valable. متفاهمين لي جون normalement il y a pas une explication plus détaillée واش راني نهضر je suis très clair et très bref. تسمعني نبيع لكم ما في ليكزامان كنت لكم في ليكزامان انا في ليكزامان داكور دونك ردوا بالكم ياك صح. Donc, la charge équivalente vis-à-vis de l'effort tranchant et vis-à-vis du moment fléchissant pour une poutre secondaire. Donc, نجوزو pour la poutre principale. خليكم تفكروا شوية. poutre principale. poutre principale نعاود نفكركم في الهضرة هذيك. لي poutre principale مرفدين ان ترابيز ماشي ان تريونغل ياك. هاوليك مرفدين ان ترابيز. دونك مرفدين ان ترابيز symétrique. Donc, on fait la même chose. Chargement équivalent vis-à-vis de l'effort tranchant et chargement équivalent vis-à-vis du moment fléchissant. Est-ce que ça nécessite d'expliquer les choses déjà? C'est clair, le cours تاعكم. Vous appliquez carrément. Vous prenez en charge حاجة برك. هاد la partie تاع التريون, la distance c'est Lx sur 2 ou la hauteur تاع le trapèze c'est Lx sur 2. D'accord? Ça c'est important. كي يكون عندنا comme ça ou la poutre ترفد هكذا L sur 2 منا و L sur 2 منا لا ديمونستراسيون يكون بور ما تعاودوش ديروها وبروني ندير على شارج ايكيفالون وتخدموا بها صح بشرط كان نعطيكم انا نوتر اكزام في اكزامان باغ اكزومبل نعطيكم انا نوتر كاع عطيتها لهم ديجا في اكزامان لاني باسي ولا جو سي با وقتاش قلت لهم هاد اليوم بصح بشرط هنايا سي با اليك سور 2 سي اوتر شوز دونك راحوا كامل لا ماجوريتي داروا لي لا فورمي تاع الكور دونك ما كانوش فاهمين هاد لي جون كي ما تكونش هنايا اليك سور 2 يفو ريف لا ديمونستراسيون كيما نديرو هنايا ندير لو مومون ماكس هنا ايكال لو مومون ماكس هذاك هو ام هذاك تخرج لو شارجمون ايكيفالون فيزافي دو ام ولا نهضرو على تي فيزافي دو حتى هنا سي بون لي جون سي بون سي تري كلير صح اللي قراو معاكم وقيلا ما جاش je ouais. Q équivalent. Ouais. Je هذا
علاش الهدف تاعنا نخرجوا هذا كيو، باسكو من بعد هذا يخرجوا كيو كيفالون، حب يقول بعد ننساو هذا الشيما، ما نزيدوش ما نفيرايش بهذا، نفيرايو بهذا ديريكتومون باسكو هذا ساهل. فهمتوا علاش؟ تو سامبلومون هذا هو لوبجيكتيف تاعنا. قادر لابيز سوف كو الخدمه تجي شويه صعيبه، هذا ما كان تجي شويه كومبليكي، داكور، مي هذا سي بلي سامبل، هذا ما كان. بلو مومون ماكس، سوا ناخذ لو مومون ماكس منا ولا مومون ماكس منا ونفيراي به، سي لا ميم شوز. كي ندخلو في لا فورمول تاع الفيرايج ندخل لو ميم مومون، دونك سي لا ميم شوز. برك هدايا باش نخرج المومون ماكس هذا تكسر راس باش نحسب لو تريونغل لي برا دو لوفيي ميلتيبلي وكذا، باسكو سي ان بو كومبليكي، هذا ما كان. واش هادي ساهله المومون ماكس هنايا، واش ما يعرفوش كيو ال كاري سير 8، دونك هادي تجيني ساهله باش نحسب لو مومون ماكس، هذا ما كان. فهمتوا علاش نديرو ليكيفالون، هذا ما كان. باش نبقاو نخدمو بار طون بار متر لينيير، ما بقاش نخدمو بار طون اون طون بار متر كاري، هذا تانيك سي نوتر افون. معايا متفاهمين لي جان؟ سي بون صح. هيا دركا ديروا لنا شوفوا معايا لا ديمونستراسيون هنايا، با لا بين دو ندخل في لي ديتاي، نهضروا ندوزو ديريكتومون. تي ماكس كنا نبداو فافي دو ليفور طونشون الاولى، واش ندير عاودوا لينا واش ندير، نحسبوا دار هذا كامل ملتيبلي لو بوان طون بار متر كاري، يروحوا لي متر كاري يبقى لي دي طون، يبقى لي هكذي بي اون طون ياك. هذه si je la divise par 2 hein, R4 et R3 si je la divise par 2 bien sûr تولي هنايا P sur 2 هنا P sur 2. دونك مثلا نوريكم كيفاش تحسبوا لير دو ترابيز، سهله وحدكم راهي مكتوبه de façon في لو كور pour ne pas. Donc c'est bon, une fois عندنا لي رياكسيون، لا رياكسيون هي ام ماكس بلوتو هي تي ماكس، هي لي فورتونشون ماكس. نزيدو كيف كيف في لو دوزيام كا، نزيدو هنا كيف كيف تي ماكس وشنو هو، سي كيو فوا ال كيو فوا ال سور دو، تعطيني لي رياكسيون هنايا اللي هما تي ماكس، داكور كيما شفنا من قبل. نديرو ليغاليتي بين ليكواسيون لي كوتي دروا ليكواسيون دو كوتي غوش et on trouve bien sûr qui équivalent وجلي هكذايا. بون كتبتها انا سي فورم سامبليفي برك، خدمتها اون فونكسيون دو رو باش تشوفو برك شفناها في لي دال، رو سي هو رو. صافي نتوما كي تخدموها هنايا تخرج كوما ديمونستراسيون مكاينش رو، بصح انا كاين وين نلقى اليكس سور اليكس سميتو رو، دونك يخرج لي هكذايا، هادي هي لا فورمول اللي تخرج. داكور حتى هنا سي بون لي جون. نزيدو نديرو فيزافي دو مومون فليجيسون، فيزافي دو لي فور طونشون. كي يكون عندنا ان ترابيل كلاسيك اللي عنده لاوتور تاع اليكس سور 2 و لو كوتي دو تريون اليكس سور 2 هذا، يكون عندي ان ترابيز عنده هنا اليكس سور 2 وهنا عنده اليكس سور 2، دونك vous pouvez prendre carrément celle du cours، d'accord. faut pas refaire la démonstration، تخرجوا هذه ديريكتومون تاع لي فور طونشون équivalent vis-à-vis de les forts tranchants. Quand on a fait mon fléchissant, on fait la démonstration qui me donne un peu moment fléchissant max m max. On a كيف نحسب m max، je calcule m max et je fais l'égalité, d'accord. Et je trouve bien sûr Q équivalent vis-à-vis du moment fléchissant. Et la démonstration, elle est dans le cours qui est devant vous, d'accord. C'est pas la peine de réécrire. On a les réactions بيني c'est l'aire du trapèze fois P sur 2 réactions. Ou le moment max bien sûr يجي في الوسط كيما درنا قبيله مع لو تريونغل، صوف هنا رانا نخدمو بالترابيز، دونك نحسب لي مومون هادو حتى الوسط هو لو مومون ماكس. اي جو في ليغاليتي مع لو دياغرام تاع سور 8، داكور. اي جو في ليغاليتي هنايا مع لو مومون اللي في الوسط اللي كي كيو ال. كي ندير ليغاليتي دونك يخرج لي كي ايكيفالون فيزافي دو تي هاوليك. وكي نروح لو مومون فليشيسون هادي تي، راني غلط انا نو، نورمالمون نكتب ام، باردون شتي نيرور هنا، هنا نورمالمون نكتب ام ولا كوريجي هنايا عندكم سي ام سي با تي.
تحسبنا في الأول. تشوف ورابطين. هذا تريك شارجمون كيفالون فيزافي دو تي. تعطي هاي ليك وتشوفوا تعطي 0 sur 4 هنايا. بتاع ام هذه نورمالمون نكتب ام. نورمالمون نكتب ام ماشي تي. L'autre gelé, rho carré sur 6. C'est pas le rho sur 4. D'accord. Je vais la corriger. D'accord. Ben, s'il le faut, je la corrige sur place. Bon, ben, je vais corriger. D'accord, vous avez compris. Donc, avec rho égale Lx sur Ly. C'est bon? Donc, limitation des flèches. Là, فهمنا واش معناتها شارجمون ايكيفالون بعد نقدر نفيرايي لابوتر vis-à-vis de M ou là vis-à-vis de T. بعد يولي un problème de calcul de bêta armé. Parce que l'objectif dans ce chapitre, c'est de trouver les charges, le chargement. D'accord? Donc, limitation des flèches. Sachant que n'importe quelle poutre, que ce soit en béton armé ou là en acier ou une poutre métallique ou là, non, toujours les flèches ont des limitations. On a chargé dans la poutre, on a un chargement. Donc, automatiquement, ce chargement va me donner une flèche. D'accord? Voilà. C'est ce qu'on appelle la flèche F. Donc, F a dit limite. Je mets F limite, c'est-à-dire la flèche pas dépassée. C'est-à-dire si on la dépasse, la poutre va être cassée ou bien va être tordue. Ça dépend le type de matériau. Donc, les flèches limites qui sont données par le règlement. Je vous l'ai là. Donc, les flèches limites données par la réglementation. Bon, ce 653 du BAL 91, qui est révisé en 99, ou bien le règlement algérien CBA 93, le code du béton armé, calcul du béton armé 93. Bon. C'est le règlement, c'est le code béton armé 93. La tolérance des flèches des poutres est telle que. Donc, qu'est-ce que la flèche limite? Pour les éléments support reposant sur deux vis, ça n'a le béton armé, hein, c'est pas les poutres métalliques. Les poutres en béton armé. Pour les éléments support sur deux appuis, un élément sur une poutre en béton armé sur deux appuis. Avec la flèche, c'est tout simplement c'est L entre nu, bien sûr, L c'est entre nu, divisé par 500. Si la portée L est au plus égal à 5 mètres, le maximum 5, inférieur ou égal à 5 mètres. D'accord? Si L, c'est-à-dire L, inférieur ou égal à 5 mètres. Donc, la flèche limite maximale, les marques de Schumfouter, il y a L sur toutes les autres choses, L sur 1000 plus 0,5 cm si la portée L est inférieure à 5 mètres. D'accord? C'est normal. Qui تكون une portée صغيرة la flèche تكون صغيرة كي تكون la portée كبيرة la flèche تزيد تكبر. C'est normal. Le deuxième cas, pour les éléments support en console. Donc, ماشي يحكي على deux appuis. لو كان يحكي على deux appuis, donc يحكي على une poutre qui est en console. Avec la flèche limite, parce qu'en console, la flèche تاعها c'est ça. Pardon. Donc la flèche, هذه هاي la flèche, هذه. Donc F limite هذه, elle est égale à L sur 250 si la portée L de la console est plus ou est inférieure ou égale à 2 mètres. L هذا لازم يكون inférieur ou égal à 2 mètres. D'accord. هذه la réglementation. Avec plus de 2 mètres là, il faut calculer la flèche réelle
et calculer la tolérance par rapport au... D'accord. Bon, allez ce qu'ils disent la réglementation. Bon, je monte. Déjà, mais je peux le faire parce que si on fait une pause, mais pas l'enregistrement, il va habser 10 minutes. Le directement, donc, est-ce que vous avez des questions jusque-là? Est-ce que c'est pas clair ou bien donc il faut me le dire. Hein. Donc, quelques éléments structurels, non structuraux, pardon, c'est une erreur. Hein. Il faut corriger ça. Les éléments non structuraux, parce que c'est le masculin, d'accord? Il faut corriger ça. Quelques éléments non structuraux qui interviennent le chargement des poutres, d'accord? Donc, quelques éléments structuraux qui est dans le chargement des poutres. D'accord. Ça. On commence par l'acrotère classique en béton armé. C'est-à-dire, bon, qu'est-ce qu'on va parler? خلاص حكينا على les poutres. Donc, نحكيو les éléments اللي نحتاجوهم dans le chapitre تاعنا هذا. Les poutres واش راهم لافين. نعطيكم exemple. On va citer un exemple. Supposons un plancher, plutôt une dalle, terrasse, hein, une dalle terrasse. Bon, dernier, je fais une vue en plan mille fois. Hein. Qu'est-ce qu'elle porte tout le tour? Certainement, elle élève un accroteur. D'accord? Accroteur tout le tour. Qui نديرو une coupe à l'accroteur. Par exemple, هنا في la terrasse. Hein? D'accord? Donc, une personne هنايا. Donc, هذا هو l'accroteur. Là, la périphérie de la structure, d'accord. Donc les poutres اللي راهم جايين في les poutres هادوما دوك راهم رافدين رواحهم اوطون كو بوا تاعهم لي بوتر راهم رافدين اون بارتي تاع البلونشي لا بارتي تاع البلونشي واش رافده هادي رافده تريونك تاع البلونشي هادي رافده تريونك واللي منايا رافده طرابيز واللي منا رافده طرابيز واش رافدي تانيك لاكروتير دونك باش ندخلو لو با تاع لاكروتير لازم نعرفوه ونحسبوه هذا ما كان تو سامبل داكور لاكروتير سي با لو غارد كور garde-corps تاع البالكون il est plus élancé donc le garde-corps généralement fait 1 mètre وطلع 90 1 mètre وطلع mais la crotère généralement fait uniquement 50 cm دونك صغيرة donc elle ne garde pas le corps c'est-à-dire elle ne protège pas كي نطلعو هنا لا تيراس كون نقربو هنا نقدرو نطيحو donc c'est pas pour elle n'est pas faite باش نروحو نطلعو لتما donc la crotère généralement elle est faite pour retenir l'étanchéité باسكو هنا كاين الكرافيون كاين ليطونشيتي كلشي كل ما نديروش هنا لاكروتير ها ليطونشيتي تاعنا الكرافيون تاعنا داكور كامل يطيحو لنا لبرا دونك جينيرالمون سي بور ريتونير ليطونشيتي هذا هو لو بوت لانتيري برينسيبال تاعها صح هادي بور لي تيراس اناكسيسيبل لا عندنا اون تيراس اكسيسيبل بيان سور ما نديروش اكروتير نديرو ان غارد كور نديروها ببري 1 متر ولا 1 متر 20 دو هوتور باش اون بيرسون كي تطل من تما ما طيحش هادي بور لي تيراس اكسيسيبل كي تكون اناكسيسيبل نديرو ان اكروتير فاهمين دونك جيفاز باش نكملو سي لو شابيتر لو بلو لون كامل لو بروغرام هذا تاع باتيمون مازالو طويل مازال ما خلصش ياخد وحدو لا موتي دو سيمستر بون un accroteur classique en béton armé classique حب يقول qui quand on dit un accroteur le calcul ou le examen ou là donc c'est le même accroteur mais ça va faire le cours mais le même poids vous ne changez absolument rien bon un accroteur classique bon
Donc, l'acrotère est un relief constitué par un muret situé en bordure de la toiture, dans le prolongement de ce mur de façade. Donc, جاي على la façade داير كامل. Généralement en béton armé, ce petit muret de faible hauteur pour l'évacuation des eaux de pluie, bien sûr que fait les murs, les coins généralement, les descentes des eaux pluviales. La réservation de le PVC, il protège aussi l'étanchéité de la terrasse. Il protège l'étanchéité, parce que je peux m'expliquer. La crottère classique en béton armé qui se place autour des planchers des terrasses inaccessibles, ordinaires, est conçue comme le montre la figure de 10. Donc, je vois la figure. Voilà un acrotère. On ne dit pas une acrotère, on dit un acrotère. Donc, on a par exemple donc si je continue le schéma, c'est l'intérieur de la terrasse. Il y a une personne par exemple. Voilà l'acrotère. Donc l'acrotère, où je fais maintenant c'est 50 cm. Donc on a c'est 40, maintenant c'est 10. 10 de là jusque là. On a 10 cm d'épaisseur تاعها avec la crottère classique. On a 12 cm, on a 7, d'accord. C'est ça la crottère. Le ferraillage تاعو, comment il est fait la crottère. C'est ça le ferraillage. On a هكذا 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 هكذا. هذا هو le ferraillage de la crottère. En bas, on va parler de la poussière aussi, si vous voulez, pour le ferraillage, pour expliquer un peu pourquoi le ferrage il est croisé ici. D'accord. Quand on le fera par la suite, on expliquera le ferrage. Donc, on a la crottère. Donc, la crottère, on calcule carrément le poids de la crottère. Carrément, c'est quoi le poids de la crottère, les gars? d'ailleurs. De la surface كامل. نحسبوها pour une bande de 1 mètre linéaire. La largeur, c'est 1 mètre linéaire. D'accord. Pour une bande de 1 mètre linéaire. Là. Donc, pour une bande de 1 mètre linéaire, hein, d'accord. نحسبوا le poids d'un mètre linéaire de la crottère. C'est quoi le poids d'un mètre linéaire? Donc, هذه كامل, tout ça, multiplié par 1 mètre, تعطيني le volume linéaire. Ou le volume multiplié par volume de béton armé, تعطيني le poids de la crottère par mètre linéaire, en tonnes par mètre linéaire. C'est clair les jeunes. شكون اللي ما فهمش؟ إلا فهمتوها ما كان ندير لا ديمونستراسيون، نقراها وحدكم لا ديمونستراسيون. C'est clair. Le volume fois la masse volumique تعطيني le poids. La masse volumique تاع البيطون armé تعرفوها شحال 2,5 tonnes par mètre linéaire. 2,5 tonnes par mètre cube. Tonnes par mètre cube. تشبهوا لها. ولا 2500 kg par mètre cube. D'accord. هذه هي la densité تاع الرو تاع البيطون armé. ولو فوليوم قلنا تفهمنا لو فوليوم سي لا سيرفاس هذه كامل multiplié par la longueur 1 mètre تعطيني لو فوليوم لو فوليوم فوا لا ماس فوليوميك تعطيني لو بوا لو بوا اون طون بار متر لينيير. علاه بار متر لينيير باسكو خدينا بور اون بوك دو 1 متر لينيير برك. حاب يقولوا كان عندي 2 متر لا لونغور تاعها 2 متر جو ملتيبلي بار 2 عندي 3 متر جو ملتيبلي بار 3 سي شكون اللي ما فهمش jusque là parce que la vidéo vous l'aurez inchallah. J'ai téléchargé le lien, Inch'Allah, je vais vous l'envoyer. Bien comprendre ce que je suis en train de dire. Bien.
D'accord. Donc tout simplement, pardon. Donc tout simplement, on a calculé bien sûr le poids de l'accroteur qu'on entend par mètre linéaire, c'est rho, pardon, c'est le volume de l'accroteur multiplié par la densité du béton armé, par rho, pardon. Là c'est V, volume accroteur, bien sûr multiplié par la densité du béton armé, il y a 2,5 tonnes par mètre cube. Original accroteur, donc P accroteur c'est 0,22 tonnes par mètre linéaire. Donc c'est-à-dire que dans un examen, le bureau d'études ou là, quand vous voulez calculer l'accroteur, mais quel est le bureau de la démonstration avec même. Donc vous avez la tonne par mètre linéaire. D'accord? C'est bon jusque là. تانيك les jeunes. قلنا l'accroteur c'est bon, le poids تاعها. نزيدو نحتاجو تانيك le poids تاع les murs double paroi. Déjà vous êtes d'accord بلي كان عندي باغ اكزومبل نعاود نوري لكم معليش نهبط لتحت برك باش نوريكم ان اكزومبل نتاع التيلي. دونك نشوفو باغ اكزومبل زعما ماشي هذا، نعطيكم واحد اخر باغ اكزومبل هنايا عندك تشوفو هنايا هذا كاين شيما تاع زعما بيونجي يخي على بالكم لو مير دوبل باروا جاي توجور في ليكستريميتي تاع لا فاساد. داكور جاي في لا فاساد. داكور دوبل باروا توجور يجي لا فاساد تاع لابيتاسيون ولا لو باتيمون. وعلاش دوبل باروا نديرو؟ باسكو حاب يقول نبنيو ان مير اون بريك ونخلوه ان فيد ونزيدو ان لونطون يجيش ولا ان بانو ساندويتش. باسكو من برا لداخل الدار باش ما تدخلش ليميديتي وما يدخلش الحس باش ما نسمعوش الحس. دونك لازم نديرو دوبل باروا. بار كونط لي مير دو سيباراسيون اللي جايين داخل دي مير اون سامبل باروا باسكو ما كاينش ليميديتي واحد جوج منا لهنا داخل الدار ما كاينش، يا با ديميديتي و لا سيباراسيون سي جوست بور سيباري لي شومبر، كل واحد لا شومبر تاعو سي بور لانتيميتي. بار كونط لي مير دوبل باروا سي جايين غير في لي زيكستريميتي. دونك هاد لي دو مير دوبل باروا دونك باش نجيو نفيرايو لابوت نحتاجو لو بوا دي مير. Donc c'est pour ça qu'on va faire la démonstration combien parois en briques classiques, briques de terre cuite classiques. Donc, continue. نعاودو نرجعو وين كنا. ولا هنا فوالا. دونك ان مير دوبل باروا بيان سور مخدوم بهاد لي بريك، تشوفوهم هاد لي بريك جينيرالمون نديرو من برا اون بريك هكدا تاع 15 ومن الداخل نديرو اون بريك تاع 10. داكور دوك نعاودو نوريو الشيما هاذيك مير دوبل باروا. دونك عندنا بريك دو لارجور 15 سنتيمتر، بريك دو لارجور 10 سنتيمتر. سيبوزون هذا هو l'intérieur وهذا l'extérieur. Donc من l'extérieur نديرو la brique la plus épaisse, donc 15 cm, ou la moins épaisse نديروها لداخل avec une lame d'air généralement de 5 cm. La lame d'air هذه هي la lame d'air نخلو الهواء 5 cm de ciment. D'accord هنايا. ومن l'intérieur نديرو un enduit de plâtre. C'est plus confortable dans une habitation. Une habitation من الداخل دير لو سيمون كيما يديرو بمورتي سيمون سي سيمون عنده دو انكونفينيون. سو اللي بناو كامل ودارو مورتي سيمون في دارهم يفيقوا لها. على لا لونغ كي تكون لو فيرمي تحسو اون اودور تاع الغماله تاع السيمون. داكور هادي وحده باسكو il absorbe mal les vapeurs d'eau. Mais le plâtre il absorbe mieux. Le plâtre c'est comme une éponge. Les vapeurs d'eau اللي كاين داخل الدار
il les évapore, il les absorbe. Donc, il est un peu vivant par rapport au ciment. D'accord? Donc, il est conseillé d'avoir du plâtre à l'intérieur des maisons et non pas de l'enduit ciment. Sinon, ça va vous créer peut-être des allergies respiratoires. D'accord? Et ce qui est souvent le cas. Donc, on a là, c'est le mur double. Combien il pèse le mur double là, d'ailleurs? Voilà. Donc, combien il pèse le mur double? Donc, le poids تاعو شنو هو؟ سي لو بوا تاع هذا. بليتو نديرو une autre couleur باش تبان. Donc, le poids تاعو c'est le poids. Le revêtement extérieur, le poids le revêtement intérieur, le poids les briques كامل هذوما pour 1 متر كاري نحسبوا لو بوا تاعهم داكور سي معناتها هكذايا 1 متر كاري حاب يقول سي لو مور دوبل هذا راهو هكذا باغ اكزومبل داكور سيبوزون هذا هو البريك هذا هو المور دو بريك داكور هذا لي بانو هذا لي بريك يتعدي باش تفهموا واش راني ندير دونك هذا هو لو بانو دو بريك دونك نحسبو بور ان متر يقول 1 متر هكذا 1 متر هكذا هذا هو لو 1 متر كاري نحسبو عليه اون إليفاسيون 1 متر كاري هكذا بار كونت لي بلونشي كيفاش نحسبو متر كاري هاو لو بلونشي عندي متر كاري نحسبو بار متر يقول 1 متر من هنا et 1 متر من هنا سي دي فيون بلون تاع البلونشي هادي فيون بلون تاع البلونشي مي لو مور 1 متر كاري سي هكذا 1 متر دون لا لونغور دو مور et 1 متر دون لا هوتور دو مور داكور هذا هو 1 متر كاري بون مستعمل على هادي j'explique tous les détails et celui qui me même celui qui n'a pas assisté le cours يقراه يفهم le cours donc c'est bon donc voilà. Donc قلنا ce qu'on calcule donc on a le poids تاع le vêtement extérieur تاع intérieur le poids تاع الآخر هاهم لك هنايا les détails de calcul هاهم les détails de calcul l'enduit de ciment ناخدو 3 سنتيمتر ها enduit ciment l'épaisseur تاعو 3 سنتيمتر l'enduit de plâtre l'épaisseur تاعو 2 سنتيمتر et les panneaux de briques bien sûr 15 plus 10 multiplié par la densité تاع البريك la brique creuse la densité تاعها c'est 900 kg par mètre cube multiplie تعطيني 225 kg par mètre carré et l'enduit de plâtre la densité تاعو c'est 1800 kg par mètre cube multiplié par l'épaisseur تاعو 3 cm 0,03 تعطيني 0,054 tonnes par mètre carré et le plâtre la même chose la densité تاعو 1000 l'épaisseur تاعو 2 donc تعطيني هذا double paroi il pèse 0,3 tonnes par mètre carré donc si كان يقول لك un mur de double cloison classique ما كان لا تعاود تحسب لي هاد لي بوا تبدي ديريكتومون il pèse 0,3 tonnes par mètre carré فاهمين déjà ياك راكم تسمعوا فيا وي c'est bon est-ce que jusque là عندكم une question تمام c'est bon on abandonne la densité de quelques briques qui existent sur le marché algérien, d'accord? Donc on a la brique creuse en terre cuite. Terre cuite حاب يقول مخدومة بالطين وطيبناها, c'est ça la terre cuite.
دونك بريك كروز 100 كيلوغرام بار متر كوب هادو هما لي بريك كروز داكور هادو هما سي سا هادو هما اللي عندهم لا دونسيتي 900 كيلوغرام بار متر كوب شنو تكون كروز ماش بريك بلان كروز دونك بلان en terre cuite نهضرو بلان ماشي كروز elle pèse 1900 kg par mètre cube معناتها 1,9 tonnes par mètre cube d'accord وراهي لا بريك بلان نشوفوها هايليك هايليك لا بريك بلان d'accord وهذه اسمها بريك بلان بيرفوري ماشي كروز كروز كي تشوفوا هنا معناتها محفورة بزاف شغل ليبيسور هنا صغيرة شوفوا لي زيبيسور هنا شوية كبار دونك هذه اسمها بيرفوري شغل متقوبة داكور دونك هذه اسمها بريك بلان بيرفوري داكور هاي لا دونسيتي تاعها بريك بلان بيرفوري en terre cuite elle pèse 1350 kg par mètre cube et la pierre bien sûr la densité تاعها une pierre en général pierre calcaireuse elle pèse 2,7 tonnes par mètre cube d'accord دونك هادو لي زيليمون اللي احتاجناهم نحتاجو تاني كلكو شارج ديكسبلوطاسيون فريكامون اوتيليزي لي شارج ديكسبلوطاسيون انا اللي كنت هضرنا في الكور في الاول شارج ديكسبلوطاسيون تاع تيراسين اكسيسيف قلنا 100 كيلوغرام بار متر كاري ولا شارج ديكسبلوطاسيون تاع لو لوجمون داخل لو لوجمون سي 150 كيلوغرام بار متر كاري بصح كاين يزيد دوط شارج ماشي غير هادو انا عطيتكم في الكور مع الاول غير هادي تاع اللوجمون سي 150 كيلوغرام بار متر كاري هذه عطيتكم بار متر كاري مي كاين ça existe تاني l'escalier d'une équacité c'est 250 kg par mètre carré Q تاع escalier d'un hôpital 400 kg par mètre carré escalade ou gradin c'est 500 kg par mètre carré balcon ou la loggia Q تاعهم c'est 350 et les bureaux les Q تاعهم c'est 250 kg par mètre carré هادو اللي نحتاجوهم bon visuel qu'on a besoin dans les calculs mais ça existe d'autres charges d'exploitation c'est هادوك تشوفوهم في le cahier des charges réglementaires charge et surcharge je me rappelle pas la nomenclature du DTR mais عندنا un DTR algérien qui qu'on appelle charge et surcharge donc هنا كملنا le cours par rapport ce qu'on doit calculer, comment on calcule les charges, comment on détermine. Donc maintenant, on va passer ce que dit la réglementation pour les poutres, d'accord? C'est-à-dire on peut dimensionner ou bien dimensionner une poutre par rapport au calcul, par rapport aux charges اللي رفدتهم نخرجوا شحال équivalent, نخرجوا شحال الفراياج, نخرجوا شحال la section تاع la poutre, mais il faut de la réglementation. Par exemple, la réglementation, le minimum de la section لازم temps, on vérifie est-ce qu'on a calculé ce qu'on a calculé, est-ce que ça vérifie la réglementation, d'accord? Donc, qu'est-ce qu'elle dit la réglementation? La réglementation, généralement, on se réfère soit le CBA 99, version 2003, le règlement parasimique algérien. Le règlement parasimique algérien 93. Donc, le RPA 99, il a pratiquement tout pour dimensionnement, pour le prédimensionnement des poutres. Donc, qu'est-ce qu'il dit? Calcule les dimensions ci-après. La figure هذه bon la figure نرجع لكم la figure donc قال لك لازم B باسكو على بالكم يبوتر هنا كاتب هنايا B وهذه الH bon باش ما يتخلطوش مع تاع لي بوطو كي شفناهم تاع لي بوطو داكور B1 H1 هنا سماهم B1 H1 مي معليش B1 معناتها هذه هي B و H1 معناتها هذه هي H داكور دونك قال لك لازم بي تاعها لازم يكون supérieur en Algérie parce que c'est une zone sismique. On ne peut pas avoir une poutre
qui a un B inférieur à 20. Donc, là, je vais un B qui est 15 cm. D'accord. Donc, minimum, c'est 20. H, la hauteur de la poutre, la main du poutre unique. Donc, B et H. Donc, قال لك B est inférieur à 20 cm. H, il ne peut pas être inférieur à 30 cm. Et on doit vérifier aussi que H sur B لازم تكون à 4. Et on doit vérifier aussi que le B max ne doit pas dépasser 1,5 H plus B1. D'accord. B1, c'est celui du poteau, je crois. Non. Et B1 du poteau et B2. Voilà. De toute façon, c'est noté dans le règlement parasimique. Il faut avoir la copie originale du RPA. Parce que c'est très important. Le RPA, il faut que vous l'auriez parce que vous allez travailler avec. Si vous me rappelez plus tard, j'ai une copie en PDF, je peux vous l'envoyer. Pour ne pas l'acheter parce qu'il coûte 500 dinars. D'accord. Donc, je peux vous envoyer une copie. D'ailleurs, on en aura besoin, même l'examen, on en aura besoin. Donc, H peut être ramené à 20 cm dans les ouvrages contreventés par voile. Donc, talc H, ما لازمش يكون inférieur à 30 cm. فقالك نقدروا نديروه 20 cm غير في le cas où l'ouvrage est contreventé par voile. حاب يقول on a des murs en béton armé qui résistent au séisme vers le bâtiment. وكان عندنا un bâtiment غير portique, c'est-à-dire poteau-poutre مع des voiles, là il faut respecter les H لازم يكون supérieur. نجمو نهبطو حتى ل 20 غير في les contreventements par voile. Qui est-ce qui parce que شوفوا les gens, si je dessine un voile, là, je vais dessiner comme un voile. شوفوا مليح ها. Par exemple, هذا un voile. Voile en béton. فوقو une poutre. On a une poutre qui repose sur le voile. Est-ce que la poutre peut fléchir? Parce que la poutre, pour qu'elle fléchisse, il faut qu'il y ait un vide. Elle fléchit. Il faut qu'il y ait un vide ici. Mais là, le vide, elle repose directement sur le mur. Donc, elle ne peut pas fléchir. Donc, puisque la poutre, le problème, c'est la flèche. Donc, si elle n'a pas de problème de flèche, alors je dirais la H كبير. Généralement, le H تاع la poutre. قد ما نديرو كبير pour éviter باش ما تكونش une flèche كبيرة. Puisqu'il n'a pas de flèche, pour prendre H كبير. Donc c'est pour ça on peut le ramener jusqu'à 20 cm uniquement pour qu'il y ait du séisme par rapport au plancher. هذا مكان. On explique étape par étape, chose par chose. Donc là, ça y est, on a parlé sur les dimensions des poutres. Bon, هنا علاه عندنا deux schémas parce que تقدر تكون pardon. Bon, pardon, غلطت قبيلة. Le B1H1, pardon, j'ai fait une petite erreur. B1H1, هذا B1H1, c'est les dimensions du poteau. Et le BH, c'est les dimensions de la poutre. D'accord? Le BH, c'est la poutre. B1H1, c'est le poteau. شوفوا ce que ça veut dire هنا. نشوفوا B1H1 هما الكبار. حاب يقول هذا c'est le poteau. Ou la poutre, c'est هذه la poutre. هذه la poutre. D'accord. Vu en plan من الفوق نشوفوا فيها من الفوق. داكور هذا البلان طالع ولا بوتر راهي جايزه عليه. دونك une poutre صغيره على لو بوتو. وفي لو دوزيام كا او لو بوتو باردون ندير لهم لا ميم كولور باش ما وفي لو دوزيام كا او لو بوتو صغير لا بوتر هي الكبيره. داكور دونك on peut avoir les deux cas. ها toujours vu en plan انا نشوفهم من الفوق. داكور. وهم les conditions qu'il faut vérifier, bien sûr. لازم هاد la distance elle est respectée ou elle est respectée. On a كيف la distance intégralité, ils sont respectés. D'accord?
Si on a compris ça, on avance. Là, des questions. On peut continuer. Les participants à la fin. Mais allez, je suppose que les déconnecteurs, mais je suis allez, bon. Donc, là, on a parlé, on a parlé sur le coffrage. On a discuté le coffrage, d'accord? Qui le coffrage, ça veut dire les dimensions extérieures de la poutre, ça veut dire B ou H. Donc, on parle maintenant des conditions sur le ferraillage des poutres. Qu'est-ce que la réglementation nous exige comme ferraillage minimal ou bien maximal? Donc, ferraillage. Donc, les armatures, on commence par les armatures longitudinales. Le pourcentage total minimum des aciers longitudinaux sur 0,5% en toute section. Qu'est-ce que ça veut dire 0,5%? Il veut dire 0,5%. Pardon, oui, le pourcentage là. Voilà. 0,5% de B par H. Allez, je vais bien 0,5% B fois H c'est la poudre. Donc, c'est égal à AS. La section d'acier longitudinal, pardon, non, A, pardon, on va l'arrêter. Je recommence. Donc là, ça veut dire les A S égale 0,5 de multiplié par B multiplié par H. Allez, je m'arrête. C'est ça ce que 0,5% en toute zone. En toute zone, حاب يقول قدام لا بلو ولا قدام حاب يقول 0,5% soit هنايا soit هنايا soit هنا sur la longueur, toute la longueur de. هذا c'est le pourcentage minimal, d'accord? Le pourcentage total maximum des aciers longitudinaux est 2. Donc maintenant, on va voir ce qui est maximal. Bon, minimal, on a un pourcentage minimal pour que la poutre ne se casse pas par rapport aux flèches excessives, bien sûr. Mais maximal, pourquoi? علاش نديرو maximal؟ أنا ما نقولوش خلي قد ما يزيد مليح. Attention, le ferraillage يكون faible بزاف زيادة c'est pas bon pour la poutre. Pour ne pas avoir des ruptures fragiles. يكون قوي بزاف on peut avoir un éclatement brutal du béton où l'acier مازال ما دخلش même pas في la phase élastique, d'accord? Il faut qu'il y ait un équilibre entre la résistance du béton et l'acier, d'accord? C'est pour ça qu'il y a l'association béton-acier avec des proportions calculées, c'est pas au hasard. D'accord? Donc, le pourcentage maximal, je photo, 4% en zone courante et 6% en zone de recouvrement. Il y a la zone courante et la zone de recouvrement. Par exemple, un des aciers, bon, c'est une poutre, par exemple. Une poutre. Il y a un ferraillage. Hein? Un ferraillage parce que من تحت هكذا. بعد كي خلاص لا باز نزيد ندير ريكوفرمون تاع une autre base. Donc قال لك en zone courante. La zone courante هذه هي la zone courante. هذه هي la zone courante. قال في la zone courante لازم تكون ماكسيمال على 4%. C'est inférieur ou égal à 4%. حاب يقول voilà, c'est ça. حاب يقول AS égal ou inférieur à % B maximum. La zone courante. هذه هي la zone courante. La zone de recouvrement هذه هي la zone de recouvrement. وين يتلاقاو les aciers بيناتهم.
هذه la zone de recouvrement. La zone de recouvrement comme densité d'acier maximum. C'est normal, هي normalement يقول لك 8% كاع. بون علاش؟ باسكو سي لو دوبل هنا، سي لابار هادي نلقاو لو دوبل تاعها كي نديرو لي ريكوفرمون، نقدرو نديرو لي ريكوفرمون تاع لي بار، باغ اكزومبل زعما صافي ندير، نقدر يكون عندي هكذايا باغ اكزومبل، عندي هنا 3 بار باغ اكزومبل، درت لهم ريكوفرمون، لا بار لي في الوسط ما درتلهاش ريكوفرمون، دونك سا ديبون، دونك سي بور سا يقولك سي بور لي جام. شكون ما فهمش حتى لهنا؟ ما فهمش حتى لهنا يحبس يبوزي كيسيون باش نكمل، داكوغ؟ سي سينو كلار. تري بيان، دونك جو كونتيني. تري بيان، ماذا بيك تفهموا مليح، مي أنا على بالك جاي دي سيربريز هكذا لاني باسي يفهموا هكذا ويجي يكسبليك يقول لك فهمنا، نهار ليكزامان كي ما يخدموش هذوك لي زيتيديون يقول لك ما كانش يفهمنا مليح، يفوا اللي ماهوش يفهم يقول مانيش نفهم، اللي ما خدمش مليح يقول يا شيخ أنا ما خدمتش مليح، أنت كنت تفهم أنا ما خدمتش مليح. فوا قلنا les poutres supportant de faibles charges verticales et sollicitées principalement par les forces latérales sismiques doivent avoir des entravées au moins égales à la moitié de la section sur appui. Qu'est-ce que ça veut dire? Bon, les poutres, quand on est dans une zone sismique, قال لك لازم vertical كبار، mais عندنا les effets تاع sisme importants, les effets sismiques, l'effet sismique important, les charges horizontales, elles sont importantes. Donc, les armatures doivent être symétriques. C'est-à-dire, on préfère واش درنا من تحت نديرو من الفوق. علاش؟ parce que le sisme, il est alterné، مرة يجي gauche مرة يجي droite. Donc, لازم نديرو les mêmes ferraillages كي لتحت كي الفوق de préférence. قالك plutôt لا قالك doivent avoir des armatures au moins égales, voilà. Donc les aciers symétriques mais قالك través ou أصلا dessiner comme. Donc je dois dessiner par exemple عندي une poutre، donc عندي poutre هاي ليك ندير par exemple les aciers تاعي، عندي هنا des aciers، عندي des aciers. دونك حنا ماذا بينا يكون عندنا دي زاسي سيميتريك، مي ماشي شرط من تحت للفوق سيميتريك، ستادير الكوتي هذا والكوتي هذا. علاش؟ باسكو السيزم يقدر يجي مرة هكذا، يقدر ويعاود يولي كي يعاود يولي هكذا، دونك مرة غوش مرة دروات، داكوغ صح. دونك يكون سيميتريك بصح قالك ا كونديسيون وشنو قالك لي زاسي une section entravée au moins égale à la moitié. Voilà. Donc la section entravée, donc on explique. فهمتوا هذه لا ديستونس entravée هذه ابوي وترافي اللي في الوسط، صح. شوفوا لهنايا وين ماذا بينا راسي يكون زيادة، اسكو في الترافي ولا في لابوي؟ ايه رايكم؟ شكون يقول لي وين ماذا بينا يكون زيادة، في الوسط ولا في لي زابوي؟ بلا ما تقراو لا فرازي، par une déduction logique. Par exemple, عندك un signe magna. Qu'est-ce qui est conseillé؟ خلاص شو كنزيد؟ لا نزيدو في لي زابي، هنا لي زاسير يجيو زيادة ماشي في الوسط، باسكو في الوسط نفهمك على قالك فابل شارج فيرتيكال، علاقة ما فلاش تاع لابوت، عندها علاقة بلا شارج فيرتيكال، داكور. دونك قالك فابل شارج فيرتيكال، دونك مكانش شارج كبيرة، دونك مكان نديرو زاسي بزاف، مي لو سيز قوي، دونك واش يصرى؟ شوفوا لهنا، دونك يكون سيز واش يدير سيز، شوفوا لهنا سيز بيخي يجي هكذا اون فورس هكذا، لا فورس هادي واش دير؟ ستادير تعطينا مومون، باسكو اون فورس تعطينا مومون، دونك عندي ان مومون هنايا وعندي ان مومون هنا. وين تكون دوك بلو سوليسيتي لابوت، تكون سوليسيتي بزاف هنايا لي زابي، دونك سي بور سا هنايا نديرو لي رونفورسمون دي زاسي. دونك قالك جو بريفير، قالك كيف دون زون سيسميك، دونك لي زاسي هنا يكونوا براتيكمون لو دوبل تاع لي زاسي اللي راهم في الوسط، داكور. هذا واش حاب يقول، داكور. قالك لا سيكسيون تكون égal à la moitié de la section sur appui.
مفهوم تاع لابوي هي الدوبل سي كلاش كل ما فاهم باسكو لي سوليسيتاسيون في لابوي اون 4 6 هما لي سوليسيتاسيون كبار بارابور لا طرافي باسكو لا طرافي تحكم غير لا فلاش تاع لي شارج فيرتيكال داكور لو سيزم جينيرالمون il parle aux appuis داكور زيد بون قال لك لا لونغور مينيمال دو ريكوفرمون اي 2 لو ريكوفرمون ان راسي هكذا ومن بعد يجي ان اوتر راسي هنا هذه هي لو ريكوفرمون هذه هي لا زون دو ريكوفرمون دونك قال لك هاد لا زون دو elle est de 40 phi en zone sismique 1 et 2 et elle est de 50 phi en zone 3 ah la zone de recouvrement هي pardon هذه هي قال لك الاخر سي 40 في 40 في باردون بون سي با كيو معليش ملقيتش فيه انا كتبت كيو وفي لوطر كا سي 50 في لا زون كي يكون عندنا زون سيسميك تاع واحد يقول زون فورت سيسميسيتي ما ناخدوش 40 ناخدو على بلاص 50 داكور حتى هنا سي بون لي جون اون كونتيني ما بقاش بزاف هذا واحد 10 مينوت ولا ونكملو دونك تبعو معايا Donc, avec l'ancrage des armatures longitudinales supérieures et inférieures dans un poteau de rive et donc doivent être effectués conformément à la figure de 14 avec des crochets de 90 degrés. La figure de 14, voilà. C'est-à-dire les aciers doivent être au à 90 degrés. Tu vois, un acier il dort à 90 degrés. Les aciers à 90 degrés. D'accord? Donc, maintenant, 90 degrés. Cette même figure comporte les autres dispositions de l'armature. Donc, c'est-à-dire que la figure, c'est-à-dire que tout ce qu'on a raconté bien avant ça, c'est porté sur la figure. Bon, là, il y a une remarque importante. Que les cadres du nœud disposés comme armature transversale des poteaux sont constitués de double U, c'est-à-dire deux U superposés, formant un carré ou un rectangle. Là où les circonstances des cadres traditionnels peuvent également être utilisés. Je vais expliquer c'est quoi ça. كمل نقرا وبعد نexpliquer على لك les directions de recouvrement de ces U doivent être alternées, voire des tailles de 14. Néanmoins, il faudra veiller à ce qu'au moins un côté fermé des U d'un cadre soit disposé de sorte à s'opposer à la poussée au vide des crochets. De expliquer en détail ce qu'il veut dire. نعطوا الشيمة باش تشوفوه. شوفوا لهنا لي جون. Le nœud هنايا entre le poteau et la poutre. شوفوا مليح ها. اسكو راكم تشوفوا هاد لي 3 كادر واحد زوج ثلاثة بون هنا كاين 4 4 كادر. اسكو vous les voyez شوف هاد لي كادر est-ce que la normale on peut les mettre entre les armatures? C'est pas comme c'est difficile. Bon, un bon maçon يقدر يديرهم. Un mauvais maçon تغيبلو ما يديرهم. شوفوا لهنا. عندنا حنا لي زارماتور هادوما جايين باردون. Je vais effacer ça. شوفوا لهنا. هاد لي زارماتور كيجيو هكذا وهاد لي زارماتور يجيو هكذا. كيفاش مع ولي زارماتور تاع لي بوطو طالعين هكذا وهكذا. كيفاش نقدر ندخل لي كادر بيناتهم؟ Je peux pas, c'est difficile. Alors, un bon maçon, comment il fait? عنده les aciers. طالعة يخدمها هنايا.
il la cale. باش دولاش par exemple à 1 mètre هكداك du plancher. كي يكملها يكون خدم هنا دي كادر، يكون وجد لها دي كادر هنايا في الأول، باسكو هنا يكون لو بوطو بزاف مطلعش، عندنا غير لي زابور دو بوطو، يعكسو لي زاسي دو بوطو هنا، دونك يقدر يدخل لي كادر من الفوق ها تاع في لي بوطو ويشدهم هنايا زوج من هنايا وواحد يخليه من تحت ولا زوج من تحت زوج من الفوق. اون فوا يهبط لا بوتر il fait descendre la poutre يعاود يطلق لي زاسي تاعو يخرجوا له لي يخرجوا له هنايا لي زاسي داكور. مي supposons que هاد لو ماسون وهبط لي زاسي تاعو، اسكو في رايكم نقدروا ندخلوا دي كادر؟ نو بو با، خلاص لي زاسي يكونوا مركبين، يكونوا مشبكين تاع لي زاسي تاع البوطو افيك لي زاسي تاع لا بوتر، on peut pas les faire pénétrer. Donc la réglementation واش تقول لك comment on peut les introduire. داك ان كا سامبل، شوفوا لهنا نهبطوا باش تشوفوها. شوفوا لهنا قال كيفاش ندخلوا هاد لي كادر، ها كيفاش نديروهم، ندخلوهم هنايا. واش ندير او هكذا، نقدر ندخلو هاد لو او، نقدر ندخلو هنايا ونجيب ان اوتر او هكذايا، كيف نقدر ندخلوهم هنايا. دونك او يعطوني هاد لو كا، هاد لو او دوبل او هذايا، ومن بعد جو لي زاتاش من هنايا بالسلك بيان سور. دونك فوزافي كومبري باش نقدر نجوز ليطاب لي موراها. فهمتو هادي كيفاش ندخلوهم؟ قالك دير دي دوبل او داكور باش ندخلوهم لهنايا. سي اون راتي دوزيام كونديسيون قالك لي دوبل او هادو، بارزم هذا اللي درتو هنايا درتو بهاد دوبل او، اللي فوقو هذا اللي فوقو ندير هاد دوبل او، صادير واحد يجي مغلوق دون سو سونس والاخر يجي مغلوق دون سو سونس، باش نكونوا لي زاسي، باش ماشي قال لو سيزم كي يجي من هاد لو سونس يفتح لنا لي كاد داكور، كي يجي من هاد لو سونس يلقى هادوما مغلوقين، وكان يجي من هاد لو سونس يلقى هادوما مغلوقين داكور. اسكو vous avez compris les gens؟ لهنا سي بون. وي مسيو. Bien. Donc قالت هاد لا رمارك نزيدوها، شوفوا لهنايا فوالا. l'espacement au maximum 10 cm entre deux cadres. شو دوك لي كادر اللي حكينا عليهم في الكوان؟ قالك المينيموم بيناتهم لازم 10 سنتيمتر. ان ماكسيموم دو 10 سنتيمتر، حاب يقول ما نديروش اكثر من 10 سنتيمتر بيناتهم داكور، ماكسيموم 10. et un minimum de 3 cadres par nœud، حاب يقول في لو nœud بين et la poutre minimum il faut qu'on y ait 3 cadres, d'accord. Donc لازم au moins 3 cadres. par exemple هذاك واحد زوج نديرهم 3 ديال au moins 3 cadres par nœud d'accord. حتى لهنا نورمالمون سي كي قلنا غير les armatures transversales et on termine le cours. باش هكذا la prochaine fois نديرو directement le TD d'accord. Normalement بقينا غير فوالا بقينا غير هاد لابارتي اون اكسبليكي غير هاد لو باراغراف باش من بعد يبقى لنا تيدي ونو كومونس ان شاء الله لا بروشين فوا. دايوغ مازال ما خلصش فيه، بدينا على مازال ما خلصش فيه. شوفوا لنا ارماتور ترانسفيرسال، armature transversale c'est-à-dire les cadres، حاب يقول les cadres. La quantité d'armature transversale minimale est donc le minimum donné par la réglementation لازم يكون 3 pour 1000 la S fois B. شنو S ou شنو B donc on va voir. L'espacement maximal entre les armatures transversales c'est S. C'est-à-dire حاب يقول نعاود نولي لي شيما باش نفهمكم. S c'est l'espacement des cadres. تعرفوا les espacements S
S, c'est l'espacement entre les quatre. S avec S. Entre le cadre le cadre, un espacement c'est S. Entre un espacement c'est S. D'accord? Donc l'espacement des cadres c'est S. D'accord? Ou B, bien sûr, c'est la largeur de la poutre. Ou B, bien sûr, c'est la largeur de la poutre. La poutre est faite à une largeur B. D'accord? Donc, c'est ça le minimum. C'est 3 pour 1000. Il y a les 4 transversales, c'est 3 pour 1000. S fois B. Ou bien 0,003 S fois B. Donc, l'espacement maximal entre les armatures transversales est déterminé comme suit. Donc, il y a les conditions de S, l'espacement. La zone nodale est entravée. Si les armatures comprimées ne sont pas nécessaires. C'est-à-dire, une fois dans le ferraillage de la poutre, on a juste les aciers comprimés. C'est-à-dire A' égale à 0. Alors, le minimum de S d'ailleurs, لازم يكون H sur 4 et 12 phi. D'accord? H sur la hauteur de la poutre. H. Ou phi, c'est le diamètre du plus grand diamètre des aciers utilisés. D'accord? Phi, donc, phi, le diamètre des aciers utilisés. En dehors de la zone nodale, هذه قال لك سواء في لا زون نودال أو طرافي، يعني للزوج، هاد لا كونديسيون. من بعد قال لك en dehors de la zone nodale, S لازم يكون inférieur égal à H sur 2. D'accord? هذه la condition, c'est bon. Donc, on continue. La valeur du diamètre phi des armatures longitudinales à prendre est le plus petit diamètre utilisé. Donc, on vérifie, c'est-à-dire la condition, c'est le plus petit diamètre, c'est pas le plus grand diamètre. Par exemple, on a un départ de 4, donc le phi est 12 mm, d'accord, utilisé. Et dans le cas d'une section entravée, ces armatures comprimées, entravées avec armature comprimée, donc قال لك وكان رانا في لا طرافي هكذا، رانا في لا طرافي ماشي في لي زابوي، دونك تسمى رانا في لا طرافي هنايا. قال لك وكان زارماتور كومبريمي، حب يقول عندنا لي زاسي كومبريمي من الفوق. سي لو ديامتر لو بلو، قال لك هذا في واش ناخدوه لو بلو بوتي تاع لي ديامتر كومبريمي، ماشي تاع هادوما، تاع لي ديامتر كومبريمي لي الفوق. داكور، هنا خلاص تفهمنا سي كلير. تو لو كور هذا اللي تري لون، مازال تي في ميم با ما درناش. Les premières armatures transversales doivent être disposées à 5 cm au plus du nu de l'appui de l'encastrement. هذه باش تفهموها مليح هاك ديسيني هنايا. زعما هذا هو لو بوطو باغ سي فولي، ها هو لو بوطو. قالك لا بروميير، لو بروميي كادر اللي نستعملوه، لو بروميي كادر لازم يجي على 5 سنتيمتر. حاب يقول هذه هي الاكستريميتي تاع لو بوطو. داكور، حاب يقول من هنا نحسب 5 سنتيمتر ونحط لو بروميي كادر تاعي. Et je dispose le premier cadre. D'accord. ومن بعد باغ اكزومبل ليسباسمون هنا باغ اكزومبل بعد يجي باغ اكزومبل زعما 10 سنتيمتر، ولا من بعد زعما في الوسط يولو ليسباسمون يولي 15 سنتيمتر، ما يهمش. المهم لو بروميي كادر يجي ا دو نو، هذا هو 5 سنتيمتر. داكور، هذه لا كونديسيون. داكور. C'est ça la condition, on va faire ça. Donc voilà le schéma اللي حكينا عليه. كان هنا كامل لي كونديسيون، تشوفوا كامل لي كونديسيون، شوفوا لو شيما
avec 3 cm là, وكلشي. Donc il prend le TD. Donc le TD on le laisse pour la prochaine fois inchallah. Donc est-ce que vous avez quelque chose؟ ماشي ماذا شوفوا إلى très important في كل شيء كامل les conditions. Est-ce qu'il y a quelque chose ولا هي فهمتوا شي حاجة ولا؟ Est-ce que c'est clair les jeunes? Pour finaliser au moins le cours باش نسجلوه ونبعث لكم le lien العشية إن شاء الله. C'est bon les jeunes? Normalement, c'est clair, monsieur. نشوفوا الشات كاين كلكان بالك كتب لي quelque chose ما فهمتش. Mais c'est grave عباك تدوخوني نتوما لي زيتيديون. فيكم تكتبوا بالفرنسي تاع الدرجة. راني جيت واش كاين تما ما كاين والو. ماذا ما تقدروش تكتبوها بالفرنسي ولا بالعربية خير ولا لونغ. وهذا اللي قال ما كاين والو تسمى شغل ما يسانتيريس با او كور هذا كاريمون. شكون هذا سي لو grave على بالك. Je me retrouve à un cours, je ne sais pas شحال راكم في la section, je me retrouve avec 9 personnes connectées. C'est grave. Hein? Mais les autres, soit c'est des super intelligents, soit ils ne s'intéressent pas. L'essentiel. Bon, normalement, هاد les 9 personnes نصورهم باش نعرف اللي راهو ياسيستي ولا ماشي ياسيستي. Normalement, Monsieur, oui. هذه باراجراف الأخر. Première condition de travail. Oui. Si les armatures comprimées sont nécessaires, ولا inférieures à 0, différentes 0. c'est-à-dire ولا le calcul تاع الفيراج تاعنا عطا لي il existe des aciers supérieurs de comprimés. فهمت؟ ولا ما les aciers supérieurs ما نابليكيوش على هاد. C'est-à-dire ناخدو le diamètre فيه ناخدو تاع les aciers inférieurs. بصح ولا كاين les aciers comprimés supérieurs ناخدو le plus petit تاع les armatures supérieures. D'accord? Donc, merci. C'est bon les jeunes, on finalise. Donc je termine l'enregistrement. Arrêtez. Donc voilà les jeunes. Donc la prochaine fois, bon, je sais pas, qu'on commence à 15h30, mais je vais voir. Je vous enverrai de toute façon le. Donc, Allez, vraiment. Merci. ça. Merci.